Belai khe hambai. Tini o purnimani bisio Tipra Motha YPA TWF ni netritwe tini oro joining program. Tini o dais o achukjak chini YTF secretary, tini o pandani sabhapati, joint chairman, sub zonal chairman, tei jotto leaders, tei saksa saksa phainai chini ani hugra chakrarokno khulumung yaphai tang kok thaya thani sanai jora bangnaliya. Chwng bwskang chini ei je nirbachon, abo chini abo political fight, rajnitik lorai ya, rajnitik nirbachon ya. Ei nirbachon chini bwskangni chini kungthai barani do or die, karenge ya marenge chini lorai. Mani himba karon no nukna tao kisu din ageo chini Bisramganj o chini ADC area tongo, abono nogor ponchayat khai thangkha. Ibo Rajya Sarkar je sarkar phaibo, tabo target ma, e chini ADC no swbainani target. Swbaiwi general twlang thangmo. Ar wngbai bwskango chwng chini ei nirbachono je wngpho, je phongthok, ram sam jodo modo je bru phongthok, chwng mohila dole nahaye chwng omtwi chwngno chwng vote ma rinai. Mani himba ei je bwskang chini o 8 nong Ganganagar Gandatwisa borok chini bangma leader phaiwi, birodhi rok phaiwi chwngno chini dolni birudde, chini songothonni birudde, Maharajani birudde kok sai tongnai. Sei Maharaja tini Raj Singhason, Rajbari somosto tyag khe chini kungthai bari, tini Delhi Supreme Court o thai tini fight khe tongo. Tao bo bodima chwng borokno chwng loge riyai, chwng tei keha chini kungthai barno phalwi, chini ha phalwi chali borokno chwng loge riyai. Chwng abono bichar ma khenai. Ar bai tini bahai bo sao. Ei boni Greater Tipraland chwng manya. Mti mti jaga le chwng Greater Tipraland mainai. Bo ba hano chwng Greater Tipraland khenai. Bo neta rok le bo hapo siya. Bo chwngno election thangkhe philmi ye chwngno bo para para berai prochar khe tongo. Ang tini sanai, tini ekjon Bharat ni rashtriyo dol, tini boro party sao, boro dol. Ang khe sanai Greater Tipraland chwng ang explanation tini sak khe gano. Tini jokhon Bharat borsho chini India, Bharat borsho jokhon Bharat borsho ni bumung age Jambudwip tongmo. O jorao chini Bharat borsho 15 tukra wngkha. 15, Bharat no swbaiwi 15 ta desh wngkha. Jon British sason, British, Ingrej rok 200 bosor sason kheya. Ingrej ni age tei Mughal sason kheya. Bodima khe bini age chini ha bo Bharat borsho bangma desh no lai keha rashtra tongma age Jambudwip ye. E Jambudwip jokhon swbaiwi 15 ta tabo jemon Pakistan, Afghanistan, nini Nepal, Burma, bodima khe 15 ta rashtra wngkha. Se 15 ta rashtra lai ma borok keha ta khe Okhondo Bharat. O 15 ta rashtra no swbaiwi tribaha chwng, tribaha bono 15 ta rashtra no tribaha chwng ek khe khaisna hiye tini Bharat borsho ni tabuk sorkar chao tongnai rashtriyo dol borokni dabi. Hinkhe borok jodi alada alada rashtra no twiwi jodi alada khe tribaha chwng agini chini ha kak thamono bono tribaha chwng laiwi chwng tre chini ha khaisne hiye borok dabi khemo khe bo khe right. Abe chini Maharaja Chini ha bubagra ma Greater Tipraland. Greater Tipraland bumung sai chwng pho chini age 1947 sono desh bhag wngmani pore pho chini Bangladesh wngkha. 1971 sono oro pho chini tabo chini kungthai bara tongo. Burma pho tongo chini kungthai bara. Je je chini kungthai bara twi chini je age jokhon Manikya dynasty tongphuru prai nini 1 lokho kasa kasi chini ha tongo. Jaga tongo, tabo chini Tripura ha jaga bwswk matro 10,492 borgo kilometer. Ei 10,000 chini, prai 1 lakh kasa kasi chini ha tongo. Prai tini 83,000 aitor ha buini jaga thang klai tha. Obono chwng laiye chwng greater mane chini bwrwngno chwng je jaga, je je jagao chini bwrwng tongnai, obo lai chwng tei chini kungthai bara lai chwng tei ha khisnai ye chwng saimole chini khe tma obo chaya kho, osongbidhan hiye khe khe. Nwng jodi Okhondo Bharat jodi sain tongnai hinkhe, town para para thai, nang nukna, nang bo para kono para pho, dogai dogai tao stage theke o Bharat Mata ni keha India ni Bharat Mata ni keha poster the rijaknai ta bo para para, to para para thai bo the tongo ska. Omono chwng sotorko bangnai. Borok jodi sai mayo, bo jodi legal dabi hinkhe, chini khe keno tini illegal nai. Jodi Nagaland, Naga rok, Naga jati rok, borok jodi Greater Nagaland sai mayo hinkhe, chwng Tiprasa rok chwng Greater Tipraland sai chwng tma osongbidhan nai. Ar bai bo bwskango, bo Kornomoni parao, je bodima ki bibranto chini kungthai barano je phai phile, bong tini rajniti khenaro chwng jokhno, bo bwskango ADC nirbachano bongno pala se chwng block ma khe. Boroni neta rok tongo, roke neta tok tok, Agartala thangkhe, o Agartala group D, group D, boni party office thangkhe, boni party office o, boni jaru rinai borok onumoti riya khe party office ma haya. Roke neta tok tok. Ar bai chwng bwskango chini ei 26 ni nirbachon chini do or die. Korenge morenge nirbachon ekmatro omotoi chinno chwng vote mari lainai. Bubagrano chwng vote marinai. Omtwi chini chwng bubagrano chwng loge marinai. Karon 2026 o ADC area jodi national political party jodi hai thang hwnkhe chwng tini bwskango ADC no borok swbai rwnai. ADC no swbai rwnai. ADC no swbai chini borokno ma khenai bo pao gonda sorono gonda twisa bung slai kheno se nini 75 bosor nai thang. Age gonda sorai, gonda twisa chwng ma hinya. 100 bai 100 gonda twisa ma hinya, gonda sora ma hinai. Tabo bo chini borok chwng sosi tongma bai tabo gonda sorai chini gonda twisa ma khenai. Bui sato saito chwng ma sanai. Bui chini bu Maharajano theta kheo, onek social media hiyo, chwng chini bubagrano, chini Maharaja Manikya dynasty prai 5000 bosor o hano chalo phaimani bongso je chwng. Bo tini 10-12 bosor phai oro bung, tini raja sai bung chwngno sason khe nai tongo. Chwng obono bwskango chini ha dophano rokhe khenbai no jotto parani chamuri khai chwng ma khlainai bwskango. O National Party no bo parani rukhe ma hoinai chwng. Bo Agartala thai jo party khe tongo. To o Kornomoni bisi o Ganganagar area o ekmatro dol tongnai, ei dol wngkha Maharajani dol. Nolai obo ready di to, bwskango juddo khini, bwskangni nirbachon obo vote butabuti election 5 bosor phaikhe thangnai, kintu chini ha dopha, chini ha waiha, chini identity waiha jodi chwng mai thangkhe chwng obo tre phirok maya. Tong arang bai aswk jora kuk laiya chini hubra tre tongo. Nok bwskango ready tongdi, je phang, je buphang to chwng bwskango bubagra nai se chwng lama ma bai khwlainai. Juddo chwng ma bai khwlainai. Age khe, age raj amol khe tma korai kaiye da seng twiye chwng ma thai juddo ma rwlai. Tao khe nini kolomni fight. Nwng pho keha voter odhikar, nwng pho nwng bo yasi keha bai nwng vote rio, o Delhi Pradhan Mantri tongnai bo bo keha no vote rio. Ar bai chwng bwskang chini kobor fight ebong bo jora phaio, phaya chini. Chini ostitto rokha khe bai chwng jotto nini chakmung riyawi pa chwng lama bai khe chwng Maharaja chwng loge ma rega. Oson saino ani kok lo sasia, orono paiha jotono khulumha, Bubagra long live, Tipra Motha long live, chini Tipra dopha, Tiprasa dopha ayuk lokthung.